un dolor que no tiene nombre. No es una ruptura, no es un fracaso, es simplemente saber que dejaste de ser tú. Cartas que no sabía que necesitaba, volumen 1, carta 1. Para ti que estás empezando de nuevo. Piensa en una ciudad que conoces de memoria. Los atajos, las calles, esos lugares en donde te sientes tú. Sabes exactamente a dónde ir cuando necesitas pensar, cuando necesitas escaparte o cuando necesitas sentirte en casa. Ahora imagina que un día despiertas y ya no reconoces nada. No porque la ciudad cambió, sino porque tú cambiaste. Y los mismos lugares que antes te daban paz, ahora los sientes ajenos, como si fueran de alguien que ya no eres. Eso es empezar de nuevo, porque cuando ya no te reconoces, lo simple deja de ser simple. Ya no sabes qué te calma, ya no sabes cómo vas a manejar lo que antes manejabas con los ojos cerrados perfectamente. Y reconstruir eso, la confianza en tus propios instintos, es empezar de nuevo, aunque nadie más lo note, aunque tú misma no sepas cómo nombrarlo. No siempre es mudarte a otro país, terminar una relación, cambiarte de trabajo, ni tomar una decisión grande y dramática. A veces es despertar un día y simplemente darte cuenta que ya no eres la misma persona, que lo que antes te movía ya no te mueve, que el ritmo que tenías lo perdiste, que la versión que tenías de ti tan segura se fue sin avisarte. Y duele reconocerlo, porque nadie te prepara para ese momento. Te preparan para los fracasos obvios, cuando algo se rompe, cuando se pierde algo, cuando hay una razón clara. Pero nadie te dice qué hacer cuando ya no te reconoces, cuando solo sabes que algo cambió y que ya no puedes seguir siendo quien eras. A veces volver a empezar duele más que haber caído, porque caer tiene nombre. Caer tiene forma, pero esto no tiene nombre, esto es más silencioso. Y sin embargo, mírate, aquí sigues, no gritando que lo lograste, no con todo resuelto, no con un plan perfecto ni con la claridad absoluta, pero aquí. Y eso no es poco. Piensa en esa ciudad que ya no reconoces. Tal vez ya no se trata de conocerla como antes. Tal vez se trata de aprender a habitarla desde quien eres ahora. Nuevas calles, nuevos atajos, nuevos lugares en donde sentirte tú de nuevo. Porque sigues siendo tú, pero empezando de nuevo. No sé si esto te ayuda, pero es algo que me digo cuando a mí se me olvida. No necesitas recuperarlo todo hoy. Tampoco necesitas saber hacia dónde vas. No necesitas tener la nueva versión de ti lista, presentable, segura. Solo un paso, el tuyo, aunque sea lento, aunque sea torpe, aunque te tiemble el alma un poco al darlo. Porque empezar de nuevo no siempre es empezar desde cero. A veces es comenzar desde todo lo que ya aprendiste en silencio, desde todo lo que viviste, desde lo que te rompió y desde todo lo que sin que nadie lo viera te sostuvo. Tal vez abrazar esta nueva versión de ti sea suficiente por hoy. Aquí estoy contigo y tú también contigo. Te abrazo fuerte.